Dómsmálaráðherra segir ekki tímabært að setja lög á verkfall flugvirkja Landhelgisgæslunnar. Hún hefur áhyggjur af því að verkfallið sé farið að hafa áhrif á getu gæslunnar til að sinna björgunarstörfum. Heilbrigðisráðherra fær vald til að setja á útgöngubann vegna smithættu ef nýtt sóttvarnarfrumvarp verður að lögum. Formaður stjórnskipunarnefndar telur valdheimildirnar kalli á mun meiri umræði í samfélaginu. Málarekstur Donalds Trumps vegna forsetakosningana í Bandaríkjunum varð fyrir enn einu bakslagin í dag þegar sigur Joe Bidens var staðfestur í Pennsylvaníu. Valdaskiptin eru formlega hafin. Hótanir Eþíópíustjórnarum að ráðast inn í Tígrai hérað hafa orðið til þess að 40.000 manns hafa flúið yfir til Súdan. Mannréttindaráð Sameinuðu þjóðanna segir stöðuna leið af sér brot á alþjóðalögum. Farið hefur verið fram á dómsúrskurð til að hefja hreinsun með valdboði á lóð bílapartasölu við Svalbarðseyri. Eldur kom upp í bíl á lóðinni í síðasta mánuð og allir mikilli hættu að sögn heilbrigðisfulltrúa. Gott kvöld. Eina nothæfa þyrla Landhelgisgæslunnar var kölluð út þrisvar í dag vegna vinnu og umferðarslys á Suðurlandi. Engin björgunarþyrla verður tiltæk á fimmtudag og föstudag. Dómsmálaráðherra segir alvarlegt að Landhelgisgæslan geti ekki sinnt leitar og björgunarstörfum vegna verkfalls flugvirkja. Málið var rætt á ríkisstjórnarfundi í morgun. Þyrlan var fyrst kölluð út á fjórða tímanum í dag eftir að maður lenti í vinnuslysi í Biskupstungum. Á sjötta tímanum var vélin aftur kölluð út, þá til að fljúga til móts við sjúkrabíl sem var að flytja slasaðan mann til Reykjavíkur. Á meðan vélin var að fara í loftið barst ein beiðni til viðbótar vegna umferðarslys undir Ingólfsfjalli. Sú beiðni var aftur kölluð skömmu síðar þar sem slysið reyndist ekki vera jafn alvarlegt og menn óttuðust í fyrstu. Þyrlan er sú eina sem er í notkun hjá gæslunum þessar mundir. Hún fer í reglubundið viðhald á fimmtudag og föstudag og þá verður engin björgunarþyrla tiltæk á landinu. Flugvirkjar hjá Landhelgisgæslunni hafa verið í verkfalli tæpa þrjár vikur og því hefur ekki verið hægt að sinna öllu viðhaldi. Samningaviðræður hafa hingað til ekki skilað árangri. Málið var rætt á ríkisstjórnarfundi í morgun og í dag fundaði dómsmálaráðherra með forstjóra Landhelgisgæslunnar. Það voru ýmsir valkostir ræddir stöðuna og hvernig þetta mun blasa við áfram og ég mun leggja aðeins í greiningu eftir fund minn með Landhelgisgæslunni í dag svona langtíma áhrifin og skoða það betur. Margir hafa lýst yfir áhyggjum af stöðu mála þar á meðal Landssamband slökkviliðs og sjúkraflutningamanna og Sjómannafélag Íslands. Jarðvísindastofnun Háskóla Íslands segir það vera áhyggjuefni að flugvél gæslunnar sé einnig óstarfhæf þar sem hún gegni lykilhlutverki til að vísindamenn geti lagt mat á eldgos og aðrar náttúruhamfarir. Dómsmálaráðherra tekur undir þessar áhyggjur. Staðan er bara mjög grafalvarleg. Ég hef miklar áhyggjur af henni og það má kannski lítið út að bregða svo að björgunargetan muni skerðast verulega næstu mánuði af því að þetta er strax farið að hafa áhrif. Við sjáum það að tveir dagar dett úr skaftinu vegna þess verkfall sem er búið að standa yfir síðustu vikur og það mun hafa meiri áhrif síðan það sem lengra dregur á heildar svona björgunargetu, þjálfun starfsfólks og fleira ef ekki verður samið fljótlega. Ráðherra segir ekki tímabært að setja lög á verkfallið og bindur vonir við að hægt vera ná samkomulagi í deilunni sem allra fyrst. Maður veltir líka upp spurningunni þennan verkfallsrétt af því að í lögunum var tekin ákvörðun það að verkfallsrétturinn ætti einmitt ekki að hafa áhrif á leit og björgunar og öryggi starf gæslunar, þetta lögbundna hlutverk Landhelgisgæslunar og þess vegna er kannski svolítið ósamrýmanlegt þeim lögum að þessir aðilar hafi þennan verkfallsrétt. Heilbrigðisráðherra fær vald til þess að setja á tímabundið útgöngubann vegna smithættu ef nýtt sóttvarnarfrumvarp verður að lögum. Ráðherra telur frumvarpið skerpa enn frekar á þeim reglum sem nú þegar eru í gildi. Formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar telur útgöngubann kalla á mun meiri umræðu í þjóðfélaginu. Heilbrigðisráðherra lagði fram á Alþingi gærkvöld frumvarp sitt sóttvarnalög, það opinberar sóttvarnaráðstafanir, en Páll Hreinsson hafði unnið álitsgerð fyrir stjórnvöldum valdheimildir sóttvarnalæknis og heilbrigðisráðherra. Núgildandi lög eru frá 1997 og þykir endurskoðun löngu tímabær. Heildar lög er að ræða þar sem meðal annars er heimild til að setja á tímabundið útgöngubann sé talin þörf á því vegna smithættu í samfélaginu. Ég held að engum hafi dottið í hug þegar lögin voru sett á sínum tíma að við ættum eftir að standa í svona löngum og yfirgripsmiklum faraldri.
Þannig að það raun og veru það sem að verið að gera helst. Svandís vonast til að geta mælt fyrir frumvarpinu sem fyrst á Alþingi og telur ekki að verið sé að færa of mikil völd og heimildir til heilbrigðisráðherra og sóttvarnalæknis. Og við vitum það þegar er að ræða faraldur, hvort sem hann að þessari stærðargráðu eða einhverri annari, að það þarf að grípa oft mjög hratt til ráðstafana. Þannig að það ekki alltaf þannig að það sé hægt að bíða með ákvarðanir í langan tíma. Þannig að ég tel að þetta sé góður umbúnaður sem að við erum að leggja þarna til og í raun og veru bara þannig að við erum að skerpa ennþá frekar á því sem að nú þegar við líði. Þingflokkur Sjálfstæðisflokksins afgreiddi frumvarpið í gær síðastur stjórnarflokkana og gera má ráð fyrir að gerðar verði athugasemdir við það. Formaður stjórnskipunarnefndar fagnar að frumvarpið sé fram komið. Gott þetta komið fram en það þarf að passa það að við séum ekki að keyra eitthvað áfram samhliða því sem nauðsynlegt og þriggja réttindavernd. Og líka eitthvað sem að eitthvað sem að samfélagið vill kannski ekki fara með eins og útgöngubanni. Þannig að það væri líklega farsælast að slíta í sundur. Og það er hægt að liggja lengur yfir því en jafnframt klára það sem að gott að klára strax. Landspítalinn var í dag færður af hættustigi niður á óvissustig vegna betri stöðu á spítalanum og færri samfélagssmita. Reglur heimsóknir óbreyttar. Níu greindust með koronaveiruna í gær, fimm þeirra voru þegar í sóttkví. Sjö bíða eftir mótefnamælingu eftir skimun við komuna til landsins. Nærri helmingi fleiri sýni voru tekin í gærin og sunnudag. 186 eru í einangrun með virkt smit og tæplega 250 eru í sóttkví. Landspítalinn stendur áramót frammi fyrir 400 milljóna króna aðhaldskröfu í fjárlagafrumvarpi næsta árs. Til viðbótar við uppsafnaðan halla spítalans. Spítalinn telur að hagræða þurfi fyrir 4,3 milljarða króna á næsta ári. Formaður fjárlaganefndar Alþingis segir mikinn vilja vera til þess að efla heilbrigðiskerfið. Það hefur verið nokkuð á reiki hver aðhaldskrafan í rekstri Landspítalans er fyrir næsta ár og misháar fjárhæðir nefndar. Rekstur spítalans hefur farið fram úr fjárlögum síðustu ár en verður rekin með afgangi í ár. Ef áætlanir ganga eftir og spítalinn fær kostnað vegna COVID-19 bættan. 0,5% aðhaldskrafa gerð þvert á heilbrigðisstofnanir í fjárlagafrumvarpi næsta árs. Í heild telur Landspítalinn að hagræðingarkrafan sé 4,3 milljarðar. Spítalinn svaraði ósk heilbrigðisráðherra fyrir í þessum mánuði fjárhagsáætlun næsta árs sem byggð væri á fjárlagafrumvarpinu og gerð með tilliti til áætlaðrar loka niðurstöðu 2020. Uppsafnaður halli spítalarekstrarins í lok árs 2019 var 3,8 milljarðar króna. Útkomu spá spítalans fyrir árið 2020 gerir ráð fyrir að reksturinn skili rúmum milljarði króna í afgang sem kemur til frádráttar á uppsöfnuðum halla. Þá verður hallinn 2,7 milljarðar króna áramótin sem spítalinn vill fá að vinna upp á næstu tveimur árum. Spítalinn gerir svo ráð fyrir að fá sérstakar fjárveitingar til að mæta kostnaði vegna COVID-19. Spítalinn sendi heilbrigðisráðuneytinu erindi þess efnis í lok síðasta mánaðar og væntir svara. Í fjárlögum gert ráð fyrir að rekstur spítalans kosti 71,7 milljarða króna en miðað við óbreyttan rekstur Landspítalans áætlar hann að kostnaðurinn verði 73,2 milljarðar króna á árinu 2021. Og þar 1,5 milljarða króna gat sem kemur til viðbótar við uppsafnaðan rekstrarhalla spítalans. Þess vegna það niðurstöðan í bréfi Landspítalans til ráðherra að hann þurfi að óbreyttu að takast á við 4,3 milljarða hagræðingakröfu samkvæmt fyrirmælum ráðuneytisins. Og það bara þannig í lögum opinber fjármál að halli flyst með stofnunum á milli ára. Þetta hefur verið plus mínus 1% af umfanginu, heildar umfanginu á hverju ári og ekki stórkostlegt. En þegar þetta safnast upp að þá verður það þessi tala. Framlegin til spítalans eru tæpir 80 milljarðar inn á næsta ár. Hefur aukist 20 milljarðar frá 2017. Kjörstjórn Pennsylvaníu ríkis í Bandaríkjunum hefur staðfest úrslit forsetakosningana þar. Þar með nánast útséð að framboð Donalds Trumps geti breytt úrslit kosningana. Í gær var samþykkt að hefja valdaskipti og úrslit voru staðfest í Michigan. Chair Bradshaw, yes. Vice Chair Van Langveld. Yes. Ms. Matuszak. Yes. Mr. Schinkel. Abstain. Madam Chair, you have three aye votes. One abstention. Þessi niðurstaða í Michigan hafði ekki gengið þrautalaust þar sem fulltrúar republikana höfðu á tímabili hafnað að staðfesta úrslitin. Annar þeirra sat hjá í þessari atkvæðagreiðslu.
Í gærkvöld sendi Emily Murphy, yfirmaður GSA, alríkisstofnunar sem sér valdaskiptin, Joe Biden bréf, þar sem framkom að vegna framgangslögsókna og staðfestinga kosningaúrslita, fengi hann aðganga þeim fjármunum sem honum bæri sem verðandi forseta. Trump sagði á Twitter að þetta hefði verið gert með sínu samþykki. Nú síðast tilkynnti svo ríkisstjóri Pennsylvaníu að sigur Bidens hefði verið staðfestur þar. En ómögulegt var fyrir Trump að halda forsetaembættinu án sigurs í því ríki. Það virðast því öll sund lokuð fyrir Trump núna. Biden heldur á sama tíma áfram að kynna nýja ráðherra í ríkisstjórn. Fjölmiðlar greindu frá því að fjármálaráðherra hans yrði Janet Yellen, fyrrverandi seðlabankastjóri Bandaríkjanna, en hún verður fyrsta konan til þess að gegna því embætti. Efnahagsaðgerðir vegna COVID-19 verða þá í hennar höndum. Svalbarðstrandahreppur hefur farið fram á dómsúrskurð til að hefja hreinsun með valdboði á lóð bílaparta sölunar Autó við Svalbarðsveiri. Eigandi fyrirtækisinn segir engar líkur á að til þess komi, hreinsun sé komin vel á veg. Það eru mengandi efni hérna, það eru bensín á bílum í einhverju mæli og olíur, rafgeymar, sem svo spilli efni og síðan er verklagið þannig að það ákveðin hætta á að svona hlutir bara hreinlega hrynji í vindi og einhverjir gætu orðið fyrir slysi. Skammt austan við Akureyri hefur Autó EHF starfrækt bílapartasölu árabil. Starfsleyfi fyrirtækisins rann út í vor og hefur það ekki verið endurnýjað. Og heilbrigðisfulltrúi hefur gert ítrekkaða kröfur á fyrirtæki að taka til og lóð, einfaldlega að fjarlæga mikinn fjölda af bílhræjum og lausadóti og drasli. Það var gert tilraun til að hreinsa hérna seint í sumar, en því miður þá brást fulltrúi fyrirtækis við á þann hátt að setja upp keðju á heimreiðina og meina okkur aðgang. Og það sjálfsög ekki hægt að brjóta steina lóðina í óþökk lóðarhafa eða eiganda. Þannig að það er verið að sækja dómsúrskurð til þess að gera þetta með valdboði. Miðjan síðasta mánuð kviknaði í bíl á lóð fyrirtækisins. Slökkviliði tókst að slökkva eldinn áður en hann barst í aðra bíla. Þetta slys sem var henni sumar þegar kviknaði í bíl, það var bara mjög alvarlegt og ef eldur hefði læssi inn í þetta dót hérna, það er gríðalegu eldsmatur í dekkjanum. Þá hefði það svolítið verið ill viðráðanlegt. Björg Erlingsdóttir sveitastjóri Svalbarðstrandarhrepps staðfestir í samtali við fréttastofu að beiðni dómsúrskurð hafi verið send. Nú bíði sveitafélagið eftir úrskurði áður en fari verði í hreinsun. Eigendur fyrirtækisins segja engar líkur á að grípa þurfi til hreinsunar með valdboði á lóðinni. Þeir hafi fundað með sveitastjórn og heilbrigðisfulltrúa fyrir í sumar og tiltekt hafist þegar í stað. Hún sé vel á veg komin. Páll Pétursson, fyrrverandi félagsmálaráðherra og alþingismaður látinn 83 ára aldri. Páll, sem jafnan var kenndur við Höllustaði, satt samfleytt á alþingi í 29 ár. Páll Pétursson fættist á Höllustöðum í Blöndudal 17. mars 1937, sonur hjónanna Péturs Péturssonar og Hildu Pálsdóttur. Hann lauk stúdentsprófi frá menntaskólanum á Akureyri 1957 og var frá þeim tíma bóndi á Höllustöðum en var kosinn á þing árið 1974 fyrir Framsóknarflokkinn í Norðurlandskjördæmi vestra. Páll var skipaður félagsmálaráðherra að loknum kosningunum árið 1995 þegar ríkisstjórnar samstarf Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks hófst og gegndi því embætti til ársins 2003 þegar hann lét af þingmennsku. Meðal mála sem voru honum kær í ráðherratíð eru fyrstu lög fæðingar og foreldraorlof árið 2000. Ég tel að þetta sé stórkostlegt skref í þá átt að samræma fjölskyldu líf og atvinnulíf. Þetta er mikið jafnréttismál og afar fjölskylduvænt mál. Páll Pétursson gegndi fjölmörgum trúnaðarstörfum fyrir Framsóknarflokkinn og bændur á vettvangi Alþingis og Norðurlandaráðs. Forseti Alþingis minntist Páls við upphaf þingfundar í dag. Páll Pétursson lét frá upphafi að sér kveða á Alþingi, var snjall ræðumaður og naut vaxandi álits og trúnaðar samflokksmanna sinna. Hann var formaður þingflokks Framsóknarmanna 1980 og hafði það starf á hendi í 14 ár. Eftirlifandi eiginkona Páls er Sigrún Magnúsdóttir fyrrverandi ráðherra og borgarfulltrúi. Páll lætur eftir sig þrjú uppkomin börn sem hann átti með fyrri konu sinni Helgu Ólafsdóttur sem lést árið 1988. Til útlanda.
Yfir 40.000 manns hafa flúið frá Tígræi héraði í Eþíópíu til Súdan af ótta við árásir stjórnarhersins á héraði. Stjórnvöld í Eþíópíu hafa vara við að slík árási yfirvofandi ef héraðs yfirvöld gefist ekki upp og þá séu óbreyttir borgarar í hættu. Átökin hafa nú staðið í Eþíópíu í tæpar þrjár vikur. Þá réðist stjórnarherinn inn í héraði Tígræi sem hefur haft töluverða sjálfstjórn. Stjórnvöld segja héraðs yfirvöld hafa ráðist á hernaðarmannvirki sín. Þau hafa nú gefið yfirvöldum í Tígræi frest þangað til á morgun til að gefast upp, annars verði ráðist inn í Mekele, höfuðborg héraðsins. Mekele people would have a number of choices to collaborate with national defense forces to avoid any strike because the slightest strike is a loss for us. Even if we hit one school, even if we hit one residence, even if we hit one road, it's a loss. Per gentlo mosedison ihinin እያንዳንዱ የትግራይ ተወላጅ ጠበንጃ ያዘም ያለያዘም ጦር ጩቤ ያዘ በሙሉ የሚመክተው ጦርነት ነው 100 manna hafa þegar fallið í átökunum talið að hátt í 40.000 manns hafi flúið frá Tígræi héraðinu yfir ána Tekes til Súdan og þangað 10 til 12 daga ganga At least we are safe. We didn't hear any kind of explosion. We didn't hear any kind of weapons. We are here very safe. Flest af þessu fólki býst ekki við að geta snúið aftur í bráð. Alþjóðlegar hjálparstofnanir hafa verulegar áhyggjur af stöðunni. The highly aggressive rhetoric on both sides regarding the fight for Mekele is dangerously provocative and it risks placing already vulnerable and frightened civilians in grave danger. The High Commissioner fears that such rhetoric will lead to further violations of international humanitarian law. Aftur hingað heim. Viðskiptavinir í verslunum biðu í röðum eftir því að þær yrðu opnaðar í morgun í þeirri vona að gera góð kaup í tilboðsvikunni sem kennd við Black Friday. Eigandi húsgagnaverslunar segir krefjandi að taka við mörgum viðskiptavinum í miðjum faraldri. Nú klukkan 10:50 og það eru 10 mínútur þangað til að Elko hér í Lindum verður opnað. En það er samtkomin töluverð röð af fólki. Það er að því það er sérstakur hlutur sem við ætlum að kaupa hérna inni og verðum bara að bíða. Við ætlum að kíkja smá tölvudót hérna fyrir guttann. Hvað á að fara að kaupa? Það á að skoða jólagjafir. Ertu venjulega svona snemmi í því? Nei. Hvað kemur til núna? Já, það er tími, maður er hættur að vinna. Og ætlar að svona reyna að nýta þér einhver Black Friday tilboð? Já, einmitt. Er þetta jólagjöf? Já, nú er það. Þannig að þeir eru snemmi í því? Já, reynum. Ekkert mála standi röð? Nei, ekki erum við. Nei, okkur finnst þetta allt í lagi. Ekkert kalt? Við erum lopað allinga. Við vorum bara græður. Mér er ekki kalt. Þetta sé þess virði að standa svona í röð? Já, allt í lagi ef maður kemur svona snemma, sko. Maður kemst örugglega inn. Aldrei að sjá tilboðið í dag? Ég veit ekki. Við erum aðtöða það. Við erum spennt fyrir þessu. Og í húsgagnahöllin upp á Höfða var nóg að gera þegar fréttastofa leitar við í hádeginu. Já, í dag var bara komin hérna röð, bara leið af opnum klukkan 11. Þannig að hérna, það er alltaf bara æðislegt. Þetta er krefjandi svolítið, þetta ástand. En við reynum bara að gera öllu til geðs og sinna öllum. Og það er hólfaskipt hérna hjá okkur eftir hæðum. Já, við erum með tvær hæðir bara sem betur fer, þannig að við erum alltaf með hérna 4000 fermetra verslun, þannig að hérna komast alltaf vel 10 fyrir á einni hæð sko, með starfsfólkinu alltaf. Og fólk að koma að nýta sér Black Friday tilboð? Já, fólk er alltaf bara allir að kaupa jólagjafir og byrja snemma og svo alltaf er netverslunin líka, þannig að hérna það er líka hérna áskorun í því líka að vinna í því af því hún er alltaf stór og aukist alls staðar eins og við bara heyrum í dag í þjóðfélaginu. Hér í miðborg Reykjavíkur hafa einnig myndast raðir fyrir utan verslanir í dag og síðustu daga vegna samkomu takmarkana jólaverslunar og tilboða. Nú þarf klukkuna farin að ganga áttir þó heldur færri á ferli og lítum raðir fyrir utan þær verslanir sem eru með opið eitthvað fram á kvöld. En hér hjá mér Breki Karlsson formaður neytendasamtakana. Breki eins og framkom í fréttinni hér á undan þá netverslun stóraukist. Ja, hvaða áhrif hefur það á réttindi neytenda og ber að Já, passa eitthvað í þeim efnum? Já, það náttúrulega ýmsu að gæta í þessum efnum. Þannig er að þessi dagar hafa verið trommaðir upp með það fyrir augum að láta okkur kaupa meira og auka verslun fyrir hátíð ljósins
og við þurfum að hafa ýmislegt í huga þegar að við hérna tökum þátt í þessum dögum meðal annars er gott að hafa í huga að gæta sinni á því að kaupa ekki óþarfa að tilboð sem eru í boði þau reynast stundum því miður ekki vera eins góð og hægt við þurfum að taka umhverfið til með í kaupin það ekkert sorglegra heldur en að kaupa einhvern hlut sem sendur yfir hálfan hnöttin einungis til þess að fá stað við hliðina á fótanutækinu eða litla ljósálfunum ef einhver mann eftir honum En eins og við nefnum þá í gangi þessi tilboðsvika núna sem ég kennt við Black Friday og undanfæri hafa verið mikið þess að tilboðsdaga til að mynda á degi einhleipra fyrir í mánuðinum Hvers vegna heldur að þessum sérstöku tilboðstöfum sé að fjölga og eru mörg dæmi það að það sé ekki raunveruleg tilboð? Já, okkur berast alltaf í kringum þessa daga hefur okkur borist tilkynningar og ábendingar að tilboðin sem eru í boði séu ekki endilega alltaf jafn góð og þau líta út fyrir að vera. Það eru því miður einhver dæmi að verslanir hafa hækkað verð einungis til þess að lækka það núna á tilboðsdögunum og það eru náttúrulega ekki heimilt. Takk fyrir þetta Breki og skulum segja það gott í hann úr Austurstræti. Já, takk fyrir það. Og viljum við segja ykkur frá því að gestur Kastljósins verður Brynjar Níelsson, alþingismaður. Það verður Einar Þorsteinsson að ræða með hann hóp andstöðu fólks við COVID-ráðstafanir stjórnvalda sem hann, Sigríður á Andersen og fleiri hafa stofnað. Þá verður einnig rætt störf Brynjars í stjórnskipunar og eftirlýsnefnd. Brynjar hefur óskað eftir því að hætta í nefndinni vegna þess sem hann kallar pólitískt leikrit stjórnarandstöðu þingmannum. Veðurspá Sigurðar Einarssonar. Það lægir í nótt og léttir til með frosti allt land, vaxandi í suðaustanátt á morgun og þykknar upp. Hvassviðri eða stormur með snjókum eða slitu, síðan rigningu á láglendi landi vestanvert. Þurft að kalla norðaustanlands, hiti alltaf 6 stigum annarkvöld. Sigurður tekur við með nánari spá af Einari Erni Jónssyni sem segir okkur íþróttafréttir dagsins. Kvennalandslið Íslands í fótbolta leikur ákaflega mikilvægan leik gegn Slóvakíu í undankeppni EM á fimmtudag. Liðið kom saman til æfinga í gær. Aðstæður eru bara til fyrirmyndar, fyrir utan það að skýta kuldi. Karlalandsliðið körfubolta leikur líka í Slóvakíu á fimmtudag, en gegn Luxemborg í undankeppni HM. Það er alltaf skemmtilega við landsliðið að hver leikur er mjög mikilvægur. Og borgarstjóri Tókíó segist sannferðum að Ólympíuleikarnir fari fram í borginni næsta sumar. Fjöldi COVID-19 tilfella í Japan hefur vaxið hratt að undanförnu. Allar helst í fréttunum í kvöld, dómsmálaráðherra segir ekki tímabært að setja lög og verkfall flugvirkja Landhelgisgæslunar. Hún hefur áhyggjur af því að verkfalli sé farið að hafa áhrif og getu gæslunar til að sinna björgunarstörfum. Heilbrigðisráðherra fær vald til að setja útgöngubann vegna smithættu ef nýtt sóttvarnafrumvarp verður á lögum. Formaður stjórnskipunar nefndur telur að valdheimildirnar kalli á mun meiri umræðu í samfélaginu. Málarekstur Donalds Trumps vegna forsetakosningarna í Bandaríkjunum varð fyrir enn einu bakslæðin í dag þegar sigur Joe Bidens var í Pennsylvania var staðfestur. Valdaskiptin eru formlega hafin. Næstu fréttir í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 kvöld. Við minnum einnig á vefinn og rúf appi fyrir snjalltölvur og síma þessum fréttatími er lokið og verið þið sæl.